Nah, berarti malam nyoe menyangkut dengan kitab nikah, geutanyoe ka itamong bak pasai nyang menyangkut dengan mahram. Geutanyoe sering takheun muhrim, kan? Ya, ban. Jadi, hinoe geupeugét na padub boh golongan nyang geukategorikan mahram ataupun muhrim geutanyoe kheun biasa jih deungon seubab nas lé nyang peurtama, kan? Ya, deungon seubab nas. Nas lagée lôn peugah bunoe, nyang geumaksud nas yaitu deungon seubab Al-Quran dan ataupun hadis. Ya, ban. Jadi nyang jeuet keu mahram deungon seubab nas nyan disinoe geupeugét na 14 boh golongan. Ya, 14 boh golongan. Nyoe bukon 14 droe ureuëng. Karena enteuk watée geukheun wa in alat, wa in safalat, berarti nyan ka meutamah lom. Ha, ka meunan. Cuma nyang leubeh teupat inoe na 14 boh golongan ureuëng inong nyang jeuet keu muhrim ataupun mahram. Ya, meunan. Watée geukheun mahram, nyan memang hareuem lé geutanyoe tameunikah deungon ureuëng inong nyan, bahkan hana sah. Hana sah. Karena enteuk na ureuëng inong nyang hareuem tameunikah ureuëng inong nyan dalam keuadaan teuteuntu, hareuem nikah, teutapi sah. Nyoe lheueh hareuem han sah. Ya, meunan. Nyang peurtama geupeugét disinoe na tujoh boh golongan nyan nyang diseubabkan karena nasab, karena silsilah ataupun keturunan. Nyan na tujoh boh golongan. Nyang peurtama, nyang hareuem tameunikah lé geutanyoe ureuëng agam deungon seubab nasab, yaitu mak, mak teuh. Nyan ngon mak. Ya, keunan lagée bak pih geutanyoe meunan cit singoh. Hana teuntée kadang-kadang bak saboh uroe meupisah ngon mak teuh. Ka meupisah ngon mak teuh karu ka taplueng geutanyoe, taplueng keudeh geutanyoe u Afrika, mak teuh keudeh u India geuplueng kan? Ha. Bak saboh uroe ka meurumpok lom mak geutanyoe keubeutulan ureuëng awét muda. Geutanyoe awét tuha, awai hi tuha tanyoe. Kan? Ka jatuh cinta teuh. Ha, jatuh cinta teuh keu mak lagée sangkuriang lam filem kan. Geubiet-biet hom. Sabab nyang taeu filem kan. Mak, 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 mak lom. Ka meunan? Nyang watée. Ai mak, mak teuh watée nyan soe teuh. Nek teuh, nek mak, mak, nek mak tanyoe lom. Ya, nampo nek tu dan nek, nek, nek pu, pu teuseurah lah. Pokok jih hingga watée nyan han sah nikah. Ya, kemudian yang kedua dari tujoh boh golongan deungon seubab nasab, yang kedua aneuëk teuh nyang inong. Ha, tanyoe agam. Ha, lagée ipeugah lam seujarah, ipeugah lé ureuëng lé nyoe, Raja Bakui kan. Raja Bakui nyang ipeugah ét kubu nyan di Raja Bakui nyan. Meunyoe tadeungoe seujarah ureuëng peugah Raja Bakui awai keu lagée nyan. Ya, geumeukawen ngon aneuëk geuh. Ya, meunan. Ha, geumeukawen ngon aneuëk geuh nyan secara agama, secara syariat han sah. Wa in safalat, meunan cit sekalipun uyueb. Kai teuh, aneuëk tanyoe nyang inong, aneuëk jih lom nyang inong. Nyan uyueb geuh beuna, meunyoe bunoe mak wateuh kan? Ha, meunyoe aneuëk payah wateuh man, aneuëk uyueb. Ha, cuco teuh nyang inong, cuco-cuco teuh nyang inong lom, nyan juga han sah. Ya, meunan. Seulanjut jih, han sah lom deungon seubab nasab, yaitu wal ukhtu. Ya, syedara perempuan. Ya, akak teuh, adék teuh nyang inong. Ha, nyan han sah. Ha, dari that akak tanyoe, adék teuh. Daripada meukawen gob, meukawen keudroe teuh. Ha, enggak? Ha, ban nyan han sah. Nah, han sah, ya. Nah, ya kan? Lheueh nyan wal khalatu, han sah cit meukawen deungon seubab nasab, Yaitu saudara perempuan dari mak teuh. Akak mak teuh. Adik mak. Adik mak teuh nyang inong. Nyan juga han sah nikah lé geutanyoe ngon ureuëng nyan. Ya, lheueh nyan wal ammatu. Ya, saudara perempuan ayah. Akak ayah, adik ayah, kan? Ban nyan juga han sah dengan sebab nasab. Ya, han sah tanyoe. Ya, taeu teuk na sepupu inan. Ya, tai tanyoe lawét nyoe kan sering taanggap sepupu meunyoe ayah tanyoe agam, na adik geuh nyang agam, na aneuk geuh inong. Nyan dalam anggapan masyarakat han sah nikah geupeugah karena darah wali. Darah lé wali pu hom. Meunan cit peurai kheun, kiban tapeugah? Seubalik jih, ka lagée nyan? Nah, seubalik jih. Ha. Na abang yah teuh. Ha. Abang yah teuh na aneuk inong, tanyoe agam. Nyan dalam pemahaman masyarakat han sah nikah nyan. Karena bah darah wali, taeu inoe na nyan. Taeu, taeu. Ya. Tingkat nyang ka geupeugah ilée tanyoe syedara ayah nyang inong. Wal ammatu kan? Pu kak ayah ataupun adik ayah nyang inong. Nah, enggak. Ka padub boh ka nyan? Limong. Ka limong. Nyang seulanjut jih wa bintul akhi. Aneuk inong dari syedara teuh nyang agam, aneuk keumuen. Tanyoe na abang teuh. Ya agam, hai abang pasti agam kan? Ataupun na adek teuh nyang agam, na aneuk inong ya awaknyan. Nyan tanyoe han sah meukawen ngon awaknyan. Kon aneuk tanyoe, tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe barô geukheun sepupu. Nyoe kon. Wa bintul akhi, tanyoe ju keuneuk peugah han jeuet tameukawen ngon aneuk inong teuh, aneuk inong syedara teuh nyang agam, aneuk bang teuh, aneuk dek teuh, nyang agam. Nyan aneuk inong awaknyan tanyoe han sah nikah. Hana geupeugah aneuk tanyoe, tanyoe geupeugah nyoe. Enggak. Lheueh nyan wa bintul ukhti, dan aneuk inong dari syedara teuh nyang inong. Tanyoe na kak teuh, na aneuk inong gobnyan, ataupun tanyoe na adek teuh nyang inong, na aneuk inong lé adek tanyoe nyang inong nyan. Nyan ngon aneuk awaknyan nyang han sah nikah. Hana geupeugah aneuk tanyoe ngon aneuk awaknyan. Tanyoe nyang geupeugah. Ya, meunan kan? Ka. Kana tujoh droe ureuëng ataupun tujoh boh golongan dengan sebab nasab. Ya, ban. Seulanjut jih na dua boh golongan, dua boh keulompok manusia nyang geukategorikan mahram cit, han sah nikah cit, dengan sebab radha. Dengan sebab susuan. Nyang peurtama soe? Nyang keu ureuëng inong nyang tajieb susu ju, ummul murdiah. Mak susuan laju. Tanyoe kadang baroe jih pernah geujak jok lé mak teuh bak gob, geujak yue piep laju dik-dik gob kan? Ya, bah ni dik droe hana ié mak tanyoe. Ha, atau gobnyan yo keundo dik. Ha, meunan kan? Ha, beu gobnyan, gobnyan peureulée beuhi muda sabe keudroe geuh. Meunan, keunan lagée ureuëng lawét nyoe, beu geubi dik keudroe, geubi dik leumo keu aneuk. Ya kan? Hai Dancow, Dancow kan susu lembu, ada tak bak TV, bila nyoe. Ha, pokok jih susu leumo, susu kaméng, maka jeuet keu ureuëng lawét nyoe lagée leumo dum. Lagée kaméng. Peue jeuet? Karena mak tanyoe ya geuh tanyoe jeuet keu ureuëng. Ha, ya geubi dik keudroe. Geubi ata leumo keudroe geuh. Nak meuleumo bacut tanyoe, ya kan? Ya, ban. Tapeugah ata aneuk lagée leumo, kiban lagée leumo, man. Tari mantong mak susuan nyan. Nyan, tari that gobnyan. Nyan, teutap han sah nikah. Ya. Yang kedua, dengan sebab susuan saudara perempuan daripada sesusuan. Enggak, peu kheueh aneuk-aneuk kak nyan laju. Enggak? Aneuk kak nyan laju. Nyan ban. Ataupun aneuk gob laén ipiep di inan cit. Nampak? Ai, aneuk inong laén tanyoe agam bunoe ka tapiep di gob. Nyan ureueng inong nyan ka hareuem tameunikah tanyoe geuh nyan. Na aneuk inong laén nyan ipiep di geuh nyan. Nyan si inong nyan. Oh. Ka kan, kai kopi kan? Nah. Nah, nyan hanjeuet cit nyan. Hareuem nikah. Han sah. Lheueh hareuem han sah. Nyan ban. Maka tapeugah nyoe, nyan mak. Bèk neubi, bèk jih meunyoe neuyue bi di gob nyan, peugah bak geuh nyan, bèk neubi bi ureueng laén inong-inong, bahya agam mantong kan. Ya, karena agam cit. Dak mungkin meunikah ada cit hana bab kan. Ya, meunan. Ya. Ya kan? Óh lheueh nyan na peuet boh golongan lom nyang jeuet keu mahram, arti jih han sah tameunikah tanyoe ngon ureueng nyan, yaitu deungon seubab musaharah. Musaharah lagèe tapeugah bunoe, istilah bagi keuadaan, yaitu lagèe mak tuan ngon meulintèe, meulintèe ngon mak tuan, ataupun kon that teuk na cit inoe. Nah, na laén lom nyan geupeunan musaharah. Jeuet keu mahram cit. Watèe geukheun jeuet keu mahram nyan berarti memang kapan pun tidak bisa ataupun han sah tameunikah. Soe nyang peurtama? Nyang peurtama ummu zaujati, mak inong teuh. Mak tuan. Nyan mak tuan nyan bagi sidroe ureueng inong nyang tameukawen lé geutanyoe aneuk inong gobnyan keu inong geutanyoe, nyan mak si inong nyan, nyan ka jeuet keu mahram. Han sah lé tameunikah tanyoe ngon mak nyan. Ya, hana bateue seumayang lé tanyoe ngon mak nyan. Ka jeuet keu mahram. Ka jeuet keu muhrim, nyoe biasa keu muhrim. Ya, ban. Ya, nyan mak inong nyang peurtama deungon seubab musaharah. Nyang keudua, toh, nyang keudua aneuk tiri. Aneuk inong tiri syarat tapi apabila lé geutanyoe ka lheueh tom tameukawen ngon mak jih, enggak, dan ka lheueh tavaksin mak jih. Dukhul. Watèe geukheun dukhul teungku ka lheueh, ha, ka lheueh ta-push up. Ka muphom buli, ya? Teungku Hendra? Ha, muphom nyan. Ha. Tapi meunyoe gohlom kiban, tameukawen geutanyoe ureueng tameunikah ngon janda. Lheueh tameunikah ngon janda, watèe uroe meunikah nyan tatanyong bak mak, bak janda nyan, "Hai, nyang bunoe nyan, nyang pok-pok droe keuh watèe taduek di peulamin nyoe soe inong nyan?" "Hai, nyan aneuk tanyoe, Bang." Nyan meunyoe gohlom tadukhul, tacre lom mak jih, enggak, tameunikah ngon aneuk tiri nyan sah. Sah. Ya, karena bunoe syarat, hanjeuet, han sah jeuet keu mahram apabila ka lheueh tadukhul. Ya, beuningat. Ya, kenapa? Kai kopi kan? Bèk hai kopi kan? Ka jeuet teungoh nyang goyang janda, lé. Hai, nanti kadang ini butuh-butuh belanja bacut, ya kan? Ya, ini kadang-kadang beu-o seuit bacut. Le ureueng nyoe ureueng agam meunan beu-o geuh bacut, kan? Ha, beu-o seuit. Ha, meukawen ju ngon janda kaya geulantoe jeuet labi-labi inong, kan? Meukawen ngon peugawée. Hai peugawée tanggap jih nyoe LR tuh rumoh tu kan. Ka meunan? Ha, keu jumbo, watèe troh watèe seutôt kan. Hai toke ureueng na moto jumbo ka meunan. Na moto labi-labi seudaku kan. Na LR tuh rumoh geuh. Watèe woe ka seutôt. Karena meunan ureueng agam beu-o, geumita ju peugawée-peugawée nyang tuha bacut. Kawen deungon nyan, deungon peugawée. Ha, meunan? Ha, cuma ilôn na lôn peugah-peugah kadang bak ngon-ngon. Daripada kadang-kadang han meurumpok ngon peugawée, eu ju ureueng inong buta kan. Ha, mita ju ureueng inong buta peuet droe kan. Ha, hai meunyoe beu-o that, watèe uroe intat-intat inong buta nyoe kan. Hai taiwoe ka na rezeki. Ha, ini aku supir ju, supir pribadi. Kai bukan meme ureueng buta kan supir. Supir na meumuceh supir moto jih. Ha, meunan. Ka, ya, nyan nyang keudua. Berarti aneuk tiri nyan ka jeuet keu mahram tanyoe terhadap aneuk tiri nyan, arti jih han sah lé tameunikah deungon jih apabila lheueh tameunikah ngon mak jih ka lheueh sempat tadukhul, ya, ka tacop beng, ya, ka tavaksin, ya, nyan dukhul kan? Ha, ka kan? Ayo pi kan? Meutu'oh dukhul kan? Ha, nyan meutu'oh nyan, nyan hana pat meurunoe ngon jih. Payah jeuet teuh. Meunan, duek tanyoe untuk na sikula dukhul cit. Jak peurunoe tanyoe guru, jak praktek itu. Hana barang nyan. Ya, meunyoe na sikula lagèe nyan, cukup ramé awak jak sikula. Nyan dak, meunyoe SD kan meunan boh glah, meuseureutoh boh glah, item jak sabe ureueng. Meunyoe na rumoh sikula dukhul kan? Hana nyan. Ka. Seulanjut jih, po talom. Nyan, seulanjut jih, yaitu wa zaujatul abi, inong yah teuh. Ha, di sinoe berarti meumakna mak tiri. Hai, meunyoe inong yah teuh, meunyoe inong yah teuh nyang mak droe teuh, nyan cit ka bunoe jeuet keu mahram deungon seubab peue ta bunoe? Deungon seubab peue? Deungon seubab nasab. Hai mak droe teuh. Nyan cit ka itamong lam seubab nasab bunoe, iphon laju al-ummu kana. Ha, nyan meunandakan nyan inong yah teuh cit. Teutapi inong yah teuh nyan, nyan mak kandong tanyoe. Kana? Meunyoe nyoe zaujatul abi, inong ayah teuh kon mak tanyoe, arti jih mak tiri nyan. Mak tiri teuh. Ha, nyan juga mahram tanyoe. Bèk nan jana dak klek-klek mata di inong yah teuh. Ha, ka meunan? Ha, kai tanyoe ban meurumpok mak tiri muda bacut ka rumoh klek-klek mata teuh mak. Nah, ka meunan? Nyan hareuem, han sah nikah tanyoe ngon mak tiri teuh. Ha, kan? Lheueh nyan teuh lom, zaujatul ibni, inong aneuk agam teuh. Ha? Inong aneuk teuh, inong aneuk teuh nyang agam, tanyoe na aneuk teuh agam. Tapeukawen aneuk teuh ngon aneuk inong gob, nyan inong jih nyan, nyan juga mahram bagi tanyoe deungon seubab musaharah nyan. Enggak? Lagèe nyan cit. Bèk daéh rumoh dak klek-klek mata ateueh inong aneuk teuh. Ha, meunan. Karena nyan ka itamong dalam kategori mahram. Han sah nikah. Ha, beuka janda jeuet han sah lé nyan. Ha, meuninggai teungoh aneuk tanyoe. Ha, lakoe jih. Peue jeuet tameukawen tanyoe ngon inong aneuk teuh, han? Han jeuet. Han jeuet. Ha, meunan. Ka. Kemudian, na salah saboh, yaitu golongan kategori nyang juga geupeuhareuem. Ha, geupeuhareuem meunikah deungon geutanyoe dan han sah nikah, teutapi hana seulama-lama jih. Dari sisi min jihatil jam'i, dari sisi tapeusapat. Hareuem dan han sah. Ha, kiban makna tapeusapat? Hai tapeusapat, tanyoe tameukawen ngon sidroe aneuk inong. Kemudian tameukawen lom, tameunikah lom deungon adék jih atau akak jih. Nyan deungon cara lagèe nyan hareuem dan han sah nikah. Maka jih kon seulama-lama jih. Adapun meuseu ka meucre tanyoe ngon inong teuh. Enggak. Ka lewat iddah. Hai peue iddah lom nyang saboh tok. Ka hana berlaku iddah tanyoe kan? Ya. Ka tameucre tanyoe ngon inong teuh. Keubeutulan adék inong teuh na. Akak inong teuh na. Nyan meunyoe hana lé meusapat, sah nikah. Jeuet meukawen ngon akak jih ataupun ngon adék jih. Nyang han jeuet bunoe meusapat. Mantong na hubungan nikah tanyoe deungon sidroe aneuk inong nyan, tajak meukawen lom deungon adék jih ataupun akak jih. Nyan nyang han sah. Adapun meuseu ka meupisah tanyoe, ataupun boh pisah deungon seubab cre, ataupun meupisah deungon seubab meuninggai, ka meunan? Nyan hana lé. Hana lé nyan. Nyan jeuet. Ha. Jeuet. Nyan bèk leubeh han jeuet nyan. Jeuet. Ha. Hambo ju kan? Ha, kan? Ha, hambo ju kan? Patah keuieng. Ha, beusetrok, ha? Enggak kan? Ha. Enggak? Lheueh nyan han jeuet cit seulaén teungku lagèe sak nyoe, ha? Peue kheun antara ureueng inong, enggak? Ureueng inong, si inong, sidroe aneuk inong deungon syedara jih nyang inong, meunan cit han jeuet cit si inong deungon syedara inong mak jih. Syedara inong, ka beutôi, syedara inong dari mak si inong. Muphom? Syedara mak si inong. Syedara mak. Syedara mak nyang inong. Bunoe tanyoe meukawen ngon si inong nyoe, nyoe. Enggak? Bunoe han sah tanyoe tapeusapat, tameunikah lom mantong dalam keuadaan tanyoe meunikah deungon si inong nyoe adék jih nyang inong, ka meunan? Ataupun akak jih nyang inong. Nyang ka han sah bunoe. Nyang keudua kon meunan. Nyang keudua kon. Nyang keudua han jeuet tanyoe tapeusapat si inong nyoe deungon akak mak jih ataupun adék mak jih nyang inong. Muphom? Ha, mak tuan teuh na adék nyang inong. Mak tuan mak si inong nyoe. Enggak, na adék nyang inong ataupun na akak nyang inong. Nyoe han jeuet cit teungku, teungoh mantong na nikah tanyoe deungon si inong nyoe, tameunikah ngon akak mak jih, ngon adék mak jih. Ha, meunan. Kai kopi? Nyan hana kopi taulang lom. Nah, enggak kan? Nah. Ka beutôi. Ka jeuet han malik-malik peugah, tapi tujuan lagèe nyan cit. Meunan cit syedara inong ayah hai. Bunoe ka rot mak? Nyoe rot ayah teuma. Nyoe dia mantong meukawen ngon si inong nyoe. Ayah tuan tanyoe, ayah si inong nyoe, na adék nyang inong. Ataupun na akak nyang inong. Tameunikah lom dalam keuadaan tanyoe mantong meunikah deungon si inong nyoe, nyoe juga han? Han jeuet cit. Ha, meunan. Kai kopi kan? Ha. Termasuk ada lagi tu yang inong, yang ada. Ci peugah ubah. Aneuk mak jih. Bupa, bupa. Ci peugah ubah kiban. Mungkin mak tuan, harus di ke mak tuan. Keu nyoe keu mak tuan. Nyoe keu mak tuan nyang keuneuk peugah nyoe. Kiban, ci beupah lé. Ci beupah keuneuk deungoe beupah. Dia berarti awak droe mian kan oh peugah dak na ureueng tanyong tu kan oh. Tapi meunyoe mantong hana oh peugah, hati hana oh kan. Kiban. Ngon sidang nyoe. Nyoe na mak jih, mak jih na akak, na adék jih, sampai na akak jih. Akak jih tu. Kiban nyang keuneuk peugah, ci peugah tu. Akak mak jih. Ha? Akak mak jih. Akak mak jih. Terus sidang nyoe mantong. Sidang nyoe mantong. Ha. Boleh kata nyoe? Ngon akak mak sidang nyan. Akak mak sidang nyan. Ataupun adék mak. Mak inong. Mak sidang nyan. Ha, ya kan? Nah, nyan han. Han jeuet. Han sah. Han jeuet ada itu nyoe. Ha, ya kan? Han jeuet. Na pertanyaan? Hana? Em, keu nyan nyoe kalau mulai manyang lôn, insya Allah lôn raya nunggu manyang. Nyan na manyang lôn tanyong, bahan dio olahraga nyoe hana lom lé, nyoe mantong. Mantong Isra nyoe kan. Pelom iteungoh ipe na pemain tu deh. Galom-galom jih. Mulai iklan. Ya kan? Iklan. Untuk na masa kon lé iklan. Ya, meunan. Ya, meunan kan? Malam nyoe peue kita ni? Malam nyoe akhlak, akhlak. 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 Akhlak ada. Mama tak capek mah. Lagi akhlak. Juga cara awamir. Hah? Awamir, ya. Alah habis. Kon mata takreub na ihram. Geutanyoe ngon mata takreub jih. Tanyong jih. Nah, ban. Enggak kan? Oh, belum. Sudah. Nah, mulai kan? Anaknya. Biar tu ya. Ya, biar tu ya, weh. Apa tu kan? Awai dah. Oh, awai baru pai gurèe, eh? Ya, dah keu baju tu ya. Dan kemudian peue keuneuk peugah, ya, ban. Tiep-tiep barang nyang geupeuhareuem deungon seubab, peue kheun, dari, bak sesuatu yang disebabkan dengan sebab susuan, ya. Ya. Meunan cit bak seubab nasab juga geupeuhareuem. Ya. Ya. Ataupun seubalek jih, ya. Ya, bak tiep-tiep barang nyang geupeuhareuem daripada nasab, meunan cit geupeuhareuem bak seubab radha', ha. Radha'. Ya, ban. Óh lheueh nyan nyang teurakhir. Ya, nyang teurakhir, ya, ban. Nyang teurakhir geutulak, makna geutulak inoe kiban? Pasah, kan? Ha, pasah. Ha. Ha. Ya, pasah makna tulak di sinoe. Ha. Ya, ureueng nyang peurtama ilèe keuneuk peugah bagi, bukan, jeuet bagi ureueng agam. Nyoe kan taleuek, meunyo taleuek hana meudaleh ngon aéb kan, meunyo taleuek kan. Meunyo taleuek dah hana aéb, pih hana peureulèe peugah. Meunan? Nyoe kon taleuek, pasah. Ha, ban. Meunyo taleuek, payah, payah peugah aéb, aéb dak hana aéb pih. Jeuet taleuek aju kan. Cuma enteuk, tinggai hareuem ngon hana hareuem enteuk na keuadaan-keuadaan tertentu nyang hareuem tataleuek. Ya, man enteuk akan geupeugah bak taleuek ikeue. Ya, ban nyoe berbicara geupasah ilèe. Ya, geutulak. Hana geutueng lé ureueng agam terhadap ureueng inong. Nyan nyang peurtama sekali, bak ureueng inong beuna limong boh aéb. Arti jih kon meusapat limong boh. Na salah saboh nyan ka sép syarat untuk geutulak, pasah. Ya, nyang peurtama, ureueng inong pungo. Pungo. Ya. Ada menikah nyoe kok dari Facebook, ada pun dia pungo ngon pungo. Ya kan? Facebook dari that. Apa jih hana syarat teungku menikah tanyoe beuna sinong jih keudroe teuh. Ha, meunan. Ha, nyan deungon sebab ureueng inong pungo nyan jeuet. Ha. Ha, peue kheun? Tapulang bak ureueng chik. Tapasah bak ureueng chik. Ya, meunan kan? Tapasah bak ureueng chik. Ya, meunan. Ya, hom ni na ureueng main na pungo dak pungo dari that ka jeuet kan. Nah, hana jeuet keu buet kan. Ha, meunan. Ka kan? Kita nyoe kan meuleh ni, penting na inong. Kadang-kadang leumo meukawen ni aju. Asai kan na inong kan? Keu geuh hana geuh hana meuteumé ni. Penting na inong. Ada rumah bak gob, bak piai, ka jeuet tanyoe. Kau nak kan? Na inong jeuet baca, jeuet hana meuteumé tanyoe. Meujeuem hai inong, inong ka habéh titi. Kan? Inong hana lé, neuk ureueng agam nyoe, na ka pike lom. Nyoe bah tayue lakèe bak mak teuh. Aneuk-aneuk inong nyang na jak-jak beuet ka bangai tanyoe carông teungoh inong teuh jih peubuet aneuk-aneuk kan. Hana lé program nunggu ureueng inong meunan. Nyang penting asai ka na inong meunan. Maka tapeugah lagèe leumo meunan, leumo asai ka na leumo inong meunan. Ha, kan? Nyang pertama. Nyang keudua, jeuet geujak pulang lé ureueng agam ureueng inong, ya, lheueh geumeunikah. Ya, peue deungon seubab na peunyakét budok, kan? Ha, juzam, kan? Juzam budok, lagèe bah bunoe, kan? Muphom merah-merah ilèe kulét, lheueh nyan ka itam, lheueh nyan meuduroh tu, po putôh-putôh. Nyang budok baroe jih nunggu geujak boh nyan, geujak peuduek dalam pulo, dalam glé, kan? Ha, bèk meunular. Ha, meunan. Pusok di, naudzubillah. Ha, meunyoe uroe nyoe budaya kheun, uroe, ha, meunan. Ka, kemudian baras, supak. Ha, ban lheueh meukawen, ban buka bajée ka supak teungku. Sabab bunoe keu tanyoe ka nyang jeuet taeu aneuk inong lagée keubah likot, meunyoe meukawen nyang jeuet taeu muka ngon dua jaroe. Nyan nyang jeuet taeu nyan. Dan meukawen. Ka hana tabuka rung-rung jih tanyoe. Mam nyang aneuk muda lawét nyoe puah na kan? Pumurung munggong-munggong lé eu. Ha, ya kan? Imé geudeh-geudeh lam bak bangka kan? Utai kheun di. Ha, hutan lindung bakau. Nah. Geudeh bae na nyang rung-rung munggong lé eu kan. Nah, nyang kitab ka meunan nyang jeuet eu muka ngon dua jaroe. Lheueh na meukawen, ban tapuwoe rumoh, ban tasut bajée, ka supak bak rung teungku. Ka lagée peuta inong teurung. Ha, dia buka bajée, ndak kan keutujeuet, peuta kan. Ha, meunan. Atau tatu. Ha, enggak? Nyan jeuet pulang teungku nyan. Ha, pulang. Nah, ka kan? Ha, nyang keu lhée, nyang keu padub, nyang keu peuet, ha, na peunyakét ratak. Ratak lagée babah bunoe. Nyan teutôp farot nyan ngon asoe. Ya, nyan hana han lagot vaksin teungku. Reuloh jarom-jarom nyan. Nyan kuili kan? Reuloh jak leuek keudroe geulakoe kan? Ha, hana jeuet taleuek nyan. Ha, basah. Ha, kan? Ha, meunyo lagée nyan cit limong boh nyang phon pungo ka, umpok lakoe pungo. Nyan jeuet nyan. Jeuet, jeuet basah. Ha, lheueh nyan lagée nyan cit budok. Lheueh nyan peunyakét supak lakoe geuh. Ban buka dada ka lagée Superman. Bukan je Batman, satu. Hai buka, keunan filem Superman, eh? Ha. Prak, iprik ka es kan? Es. Ha, keunan es, keunan. Ha, nyoe kan bai prik ka supak. Ha, kan? Ha, lheueh nyan peue takheun wal jab. Jab nyang kira-kira bah bunoe. Putôh, kan? Ha, putôh zakar. Ha, ho aneuk mé nyan. Putôh. Putôh zakar teungku. Salah sunat ureueng jih. Nah, roh meusunat bak awak ban teungoh praktek gula keunan. Na taneuk awak kok bahaya rumoh sakét nyan. Awak-awak teungoh praktek nyan. Praktek suntik nyan. Dumpu ladôm meuimpuih itu. Awak nyan ban lheueh teori di rumoh gula. Jadi, untuk meurumpok nilai kan, praktek rumoh sakét. Geutanyoe habéh sapai-sapai dicop-cop ayah. Han keunong-keunong. Ha, han keunong icop keunoe, han keunong urat, icop keudeh, han keunong urat. Kan sabab jih impuih ka mita urat. Ha, jadi awak meurunoe nyan kadang-kadang kok le payah icop kok. Ha, ka hana keunong. Ulang lé kan. Mai jih hana gabuk-gabuk, geutanyoe pi bangai, hana teupeu kan. Tapi geutanyoe memang beuleu suntik. Lateun ju nyoe. Ha, kan? Padahai kon jih meurunoe bak geutanyoe. Ya, meunan cit sunat. Na keujadian teungku meukoh ujong kayèe gob. Meukoh ujong zakar gob nyang bak sunat. Ha, salah koh. Hai doh. Na. Ya, meunan. Meunan, na nyang meulanoh. Hingga payah koh. Ha, na keujadian keu nyan bak onani. Ha, onani teungku, onani jih ban patah hana tapeugah nyan brok. Brok, brok lagèe ureueng patah teungku, ban brok jih supaya bèk menjalar, menular ho laén, ikoh. Ya, meusti bak ta-onani patah teungoh kan? Tiba-tiba nyoe brok nyoe, brok ban brok nyoe, jih menular nyoe brok-brok laén-laén payah ikoh. Ya, ikoh teungku. Ka hati-hati. Kan puléh ngubat lah. Payah ureueng patah payah koh keunan. Meunyoe puléh ngubat hai koh. Keunan model ureueng patah. Hanjeuet, hanjeuet jih lé. Na ureueng patah ri di bini dayah kamoe bui Bireuen. Gobnyan kan hai geutheun nyan ureueng galak duek warong. Nyan patah pha geubicah teuleueng nyan. Jadi, gobnyan Até uroe geuteubiet warong ngon tungkat, geujak warong. Jadi lingoe sabe nyoe, lingoe sabe meukeumong teuk, ban keumong brok teungku, brok pha nyan. Koh dudoe, koh ateueh teuôt. Ha? Ha, ini keunoe watèe ikoh. Ha, watèe teuôt ikoh teungku. Inoe ka meuninggai kan, ka meuninggai. Ya kan? Ya, hon mé ya. Nah, kan? Nah, lheueh nyan wal unnah, unnah impoten. Ah, impoten ureueng agam. Lagèe peugah nyan. Jadi bèk beuh-beuh, bèk galak onani-onani dan nyang meuteulajang. Nyan jeuet salah saboh penyebab impoten. Sering kalian nonton filem porno, nyan bisa menyebabkan impoten. Peujeuet alasan jih. Ditanyong. Ureuëng nonton filem porno, jadi watée nonton filem porno nyan nungku karena memang timoh hasrat yang mendalam hingga kreueh zakar. Watée kreueh zakar, untuk lumi lé, kreueh lé, lumi lé, ujong-ujong jih nungku hai tem kreueh lé. Lagée balon. Balon kan watée ka sering tayub, tapeuleueh lé angén, tayub, tapeuleueh angén, nyan jih kan hana lé jih. Hana kreueh lé. Limit. Kon lé lagée dasar. Meunan. Jadi hati-hati. Meunan kan? Ban. Kan? Meunan. Jadi, nyan penyebab-penyebab nyang jeuet bagi ureuëng inong untuk geutulak aneuk agam. Arti jih geupasah kan? Ban pasah, pasah, pasah kan? Nyang mi pasah lé inong nyan, bai teupeu saboh gampông nungku. Nyan cukup bahaya dua boh judul nungku kan. Judul keucut nyan dua boh nyan. Ban. Peujeuet pasah. Pane na kayée nyang na ikan. Peujeuet pasah. Hana kreueh kayée. Ya, nyan judul nyang paling fatal. Nah, maka hati-hati.